kuyafuneka hlobo zenkosi andiyazi bekuke kwakwithuba Dlamini ndiyacinga uba kukulonyaka kukule venge kandithi kukule venge ndifuna ukuthi kukulonyaka nje apho ndihlalelwa into yoba apha enhliziyweni yami futhi kukule veki andisakhumuli nje bangola singaphi ukubana imfundiso ezilapha futhi ihlale ngongase nditsho apha kweni bazalwane bana Dlamini imfundiso eziwa apha life changing ziyabutshintsha ubomi anditsho ngoba ndiyinxalenye yabantu okanye kubi ngumsebenzi weoffice nami endikhoyo kuyo eqabele bendizoyitsho noba bendingacontribute ndingummameli cha sinamandla okutshintsha ubomi ibuyele kuthi ke ngokulento bana ingaba ke uba kunjalo niyavumelana nami kanditshoyo ingabe impilo zethu nyani ziyatshintsha ngokwezimfundiso sizifumanayo zitshintsha uba ningazisebenzisa igama lesingesi accordingly ngamanye amazwi ngangokuba sifumana imfundiso ezinamandla okutshintsha ubomi sizifumana nempilo zethu ngapha ziveza uba sifumana imfundiso ezitshintsha ubomi buyatshintshana ubomi bethu lena ndiyitshoyo ukuba kungabe ngasizathu sithile akunjalo ungayithulisa kanjani lanto ithi banamehlo kodwa ababoni sawucaphula nje lo ndawo banendlebe kodwa abeva banengqondo kodwa abaqiqi nanko sesimbeshe uthethile apha usisimbeshe unexeshana enathi ingaba ubani unexesha eliphinda kabini kathathu kane kahlanu ixesha likasisimbeshe enathi ingaba yena uyibonile lento sisimbeshe ayibonile okanye ingaba yena uyayibona lento usisimbeshe ayibonayo ingaba yena ayinguwe mos ndithe ubani mina kanti bize kwagama lami mntu ubani uyayiqonda lento usisimbeshe ayiqonde uyayiqonda nje just uyiqonda andikabuza ubheka phi angathetha ngohlobo usisimbeshe athetha ngalo okokuba ngaba akanawuthetha okanye akanayibona okanye akanayiqonda angayihlutha kanjani kulaa nqawe kulaa tata emlonyeni athi awutshaya ayondawo utshaya le kwenziwa lento if awutshaywa kwenziwa le ndibuye siya ezweni inkosi ngisekelele siyathini siya ezweni kodwa bimele baseningiqedile okanye senindazi mhlawumbe ke kuba kuqala unyaka ningilibala ningalibala on the sense that ndandithe ngo-2024 okanye ndandithe ngo-2023 ndandithe ngo-2023 andifuni uba nguye laa mntu bendinguye ngo-2023 ndifuna uba ngomnye umntu ngo-2024 ndithi ke mhlawumbe ningangandazi on that perspective ningangandazi ke ngoku ngenxa yehlobo niyabona ndiyakhumbusha futhi kodwa ndiphinde ndiyicacise uba ningangandazi nje ngenxa yaloo nto but nizangiqhela nalapha ku-24 ne bantu nje ndingumntu nje ke naloo nto ke uba ndingafani ngo-2023 ngo-2024 kubana le nto ingaske ndiyithethe ndikholwa kuyithetha namxolela nje kuloo ndawo ke uba ndiyanikhuba ndiyicela uxolo inkosi esikelele but ndizawuqhubeka ndiyithethe into engase ndiyithethe ne
ngamanye maze ucela kwamaxolo ningacingi uba uzawuzapha enyanini andizuzi kulo nyani ningayiqondiyo. Ya benzaza kule ndawo uDlamini ndicinga uba uDlamini omncinci sanibiza kanje ke ngisanashula kanje uDlamini omncinci ya yaqala benguDlamini ndithi omkhulu kanye omdala kanti ndibhekisa kudala ngoba ngoDlamini bobabili ndicinga uba uba ndiphazame kakhulu kandiphazami akungelo 17 days esuka kuye ngulo ngaphaya esithi uphupha iphupha elingosindiso esakhumbula abaphamisa izandla baphuka abakhumbulayo kuwe kanye okay imani ke ngizalithetha ngingangakangaki niyakhumbula esithi nale phupha waliphuphile mhlawumbe nibhidiswa lelo ndithi uphupha elingosindiso esithi uphupha iphupha okanye ngumbona ke lonto ayibeke ngani akhumbula incane ke kodwa wayesithi uyiphuphile okanye uyibonile kanseko shona ngaphi idise ukuthi niliphupha ngombono uthi kufika umuntu kuye amxelele ba ungucoach wami wena alamazi lo muntu azichaza ke umuntu xa echaza ubana udlala esiphi sport nesi sport asidlalayo akasazi uDlamini afuna uba ndicoacha kanjani into engayazi noyazi ngiyayibona ndiyithetha kakuhle Dlamini ne okay but esafuna bangoku ithi nalento ingathi ke kwalo muntu ebethetha naye athi uba abantu like njengoba sisenza lento noNomandla uyayenza uthi unkosikazi wakhe uthi abe lento ethi ke kanti noNomandla ulapha wenza lento utshena ngixelele ke yena abe sesithi ke ndicinga uba sakubula kakuhle Dlamini uthi uvilizwe lithi uassume into ba uyayazi ubungucoach wakhe uthi athi ke uzodibana noNomandla uthi ke ngoku njengoba ezixelele uzofuna uNomandla akasamfuni ukuba ebeqale wafuna ubana uzobuza uba ungasatsho nje uba udlala into lento ithini into akasamfuni lonto ngoku ngoba esizombuza lento ba ecoach engazazi yena kanti ucoacha naye akatsho naye asebuza ke ngosezawuthetha ngoba engucoach kuye kasedibana naye uthi abe sesitsho kuNomandla hayi ucoacha wami nguwe nyani and ufuneka usiorganizele ndiyadlala ngexesha elithile funeka undithathe uyondibeka akasobuya uthathe lo wesibini uyombeka uthi tyini ashaqonda batyini uzawuba yi-organizer nyani ke ngoku ngoba naku nyani iplans ayifumani buzayenza kanjani lento athi selapho ke ngoku embekile uNomandla embekile lo asokoliswe ngulona bengamfumani wesithathu but ke ngoku bese sixele ba uzobeka lo awubeka lo abuye ke ngoku azocoacha njengocoach xa seyenza ke ecompete into yakhe uthi esendleleni yo kuNomandla bese sititshe bebeke kuSinomandla xa esaya udibana nabantu abancokola ngalento bebuya besithi hayi hambe kakuhle assessment ba into uwinile futhi uNomandla hayi ugqwesile aba bacoachwa ngutata uNo kanti thina lento yonke ingam but andiyazi you understand ukulenza lifutshana again ibale lithi niyakhumbula ke ngokulokho niyakhumbula nobakumnyama mabapha kamsesandle abasikhumbulayo ndibona kwakumnyama nyani kwakumnyama kodwa but akho ngxaki kangalikhumbulayo libe lilitsha but lalikhona kayilo lami nidibile ba ndishilo bayilo lami oh ningathi kuba lithetha ngosindiso ulenzela ke ngidithelele kahle ndishilo ne okay ndithi ke uthi ke uDlamini kayibalisa afumanise into kubana yeli hambe kahle unale lithi yonke lento ithini nake CV report ngabe bebukele kulona wesibini nguyogqwesileyo yebagqwesile aba bacoachwa ngomnuko ithini nalento uthi izothi into lusindiso ulu endimamela ke indawo endilibalayo na kuyini andazi ba kwi-office engezantsi likhona na uthi lo kathi ndirefere kuwe uthi ndirefere kuwe ngezantsi ba uba nguwe icoach yami na kwi-office engentla apha reporter khona Mr. Nokakwaziwe nguye ucoach kodwa akayena akayazi you understand mamela izothi isegqibeleni ke lento ithi hayi lusindiso ulu ngoku ke ngoku apho ndiza khona ke ndininika nje background ngeliphupha ndiya ke ngokudlemsini lithethe into eliphupha lakho ngosindiso nokucoacha kwakho ungazazi kanjani lihlala ngohlobo kum ndiba naloo nto ukubana hey linyanisile mana lapho phalaphutshwa ngudlemsi exactly
kwenzeka ngolahlobo elisindisweni kanjani ndenzela ubone nawe njengoba singabazalwane sonke sindisiwe samkele uYesu ne kodwa maniqale ngale ndawo amaqobo kake ngawathanda ibamba kakhulu lento nokuthula amaqobo kayathanda ukuthi kaloku ndi unique mina ndifana nawe amaqobo ka unique and it is no then lanto ubu unique kuba mina ndifana ndodwa awunothatha uMr no awuno understand uMr Billy ngohlobo awugqiba ungazofuna ufunda mina unithatha ngalandlela uthatha ngawo uthatha uBilly ucinga banza ubehave kuzo zonke indlela ngothatha uBilly ubhidekile bawuza kanjani amen di unique yes sobabini singamadoda sobabini sinezbags ubuzawuthi what you understand but isucinga ba indlela behave ngayo uthatha uBilly ubehave exactly ngalendlela yami uba wazimna kunayo ungathathi futhi uthatha uBilly uthi ndifundile amadoda ndiyawazi ngothatha uBilly uze kumcingo yamadoda yazi uzawubhideka ke ngoku ndike ndibave nabathi hayi amadoda ahleli nawo kakhulu ndiyawazi alindele kuzanifumana kula madoda ahleli nawo kakhulu uyaxoka kangahlali nami kakhulu mina uzawufunda ukufuna ukwazi mina uzawuhlala nami kakhulu amen and uzawuthatha kulawa madoda kumhlaza ubhideka ndixabana naloo ndawo kuloo ndawo ke ne-psychology ingozi sikele ngoba iya generalize ingakhange interview emna ingakhange interact nami ithi conclusion yayo amadoda abehave kanje lawo ebethethe nawo ingozi sikele now abo ndiza khona ke ngoku nalapha esindisweni ke kunjalo bazalwane si unique umzalwane ngamunye ufana yedwa mamela ke phinde ubuye ubhadle ke ngoku apha enhloko awuzothi ndiyandastand ke bazalwane ndi unique ebethe uthathuwile umzalwane ufana yedwa hayi uyaphazama nditsho kanjalo ngalendlela ucinga ngayo singabazalwane samkele uYesu sonke sisindisiwe khona izinto ezifuneka sizenzile sonke sidibanayo kuzo kodwa kukho izinto ezizawuba unique umqa azikho komnye umzalwane ngokwe calling yami ngokokaThixo nakuminister kanjalo yile iBhayibhile ithi siyagqwetheka kuba sizimejarisha ngomnye so ufuna ufana nobala unguye amen so imitate ubane awunguye futhi sozube nguyena ngolwesingabi yile nto ke ngokuvela indenze edlamini ndiqomba ndimnandi kanjani ke ndibona uZweli evela ngale yakhe approach because ayiyo lethu uneyakhe nje ene uniqueness kaZweli apho emsuse kuthi abe nguZweli but epholile njengathi you understand lithwa ndim ke ngokandicacisa kuloo ndawo ngase siyi-understandeni loo nto kwenzeka ntoni phaya ayikho incwadi endiziqonda uba uyoyifumana ibhaliwe ndide ndiyibhale okanye ayibhale oyiqonde ngohlobo ndiyiqonda ngalo into enzekayo njengoba sisindisiwe sizonikezela ngobomi bethu uThixo baphila obomi afuna ukubuphila ngam obomi afuna ukuphila ngodlameni kanjalo so ikuye ke ngokuba yena intona aspecialize ngayo udlamini kunami you understand ifune ke mamelani ke noba ubunique bethu kuspecial bethu ikhona lento kumuntu ngamunye ikhona nokuthula ndithi ingazi bekhona ikhona yile ndizakubangela uba nithi nisenze into ningomama kodwa nithi leni ifuna umama undlele nomncinci yes amen nithi nisenze enye into nithi leni ifuna umama undlele nomntana nithi nisenze enye nithi yabona ke umama uyo uzakwazi usinceda apha boba buyunique bakhe uyaqaphela mamelani oba buyunique okwakufana yedwa ngezandawo uyaqaphela kuhambisana nesicwangciso sikaThixo ngobomi bakhe namntu yebo naw ke ngoku ndizapha kumke nanse yona nto bendiyihlakulela ndizapha kumke ngoku kwabam ubuyunique ne kwabam ubuyunique endizawuba nabo ndodwa buzawube buhambisana mna olwamubizo bazalwane ndingumelusi uthi uYesu yondlisa imvu zami yalusa amatakane ami
yalusa igusha zami. So obam ubuyunique ke ngoku bu around ezo ndawo. Yekabeni. Yilento ke ngoku uzawufumanisa into kokubana nokuthula. Ungixolele nento ngathi mambuza. Ndizawuba nezinto endizaba specific ngazo kuwe. Angathi uMr Mnuka xa ndibena achaphazele zona. Ifune ke ngoku into kokubana sokuthi wena xa undiphendula zanga kayithethe lento uMr Mnuka kum. Sokuthi umphendula. uMr Mnuka usecaleni. You understand? Ngoba anadathi bengenoyibona lento but akayinikwanga ngoku ndimo kufuneka kusetyenziswe yena kuyo kuwe kangangento bana ke bazalwane bam ngenxa yalonto ukuba nawuphila umzalwane apha kuni ndiye ndadila naye ngendlela ethile yena wagqiba into kokubana akazoyithatha leyo ndlela ndicela uThixo andixolele igazi lakhe lingabizwa kuwo ngoba yena akayilandelanga into ebendicebea uba yena makayenze ndizamile ngoba andinawukwazi ukuniqhobhoza uba anisebenzisani nami. Mamelane bazalwane, uba ndithi kuwe qolasela into ethile mamela kukhona umzalwane apha ebesike sanaye ngaphambili ndazisebenza uba ndide ndiyothetha naye ngoba ndiyava lento ndizayithetha kuye ingaze imkhubekise but akuvumi tu ndingathethi naye. Ithetha ngefuture, ithetha ngekamva lakhe but ithi qwalasela awucebiseki. Okungacebiseki kwakho kubangelwa kukuba wena uzixelela apha kuwenhloko uba wena unje ungesizathu esithile ndasithetha. Lonto kubangela uba yonke into engakuncedayo ingakwazi ukukunceda noba ingafika kuwe. Yilento ithi iBhayibhile akayithetha malunga nalo ndawo ilizwi likaThixo niliphanga amandla ngenxa yezithethe zoyihlo. Ifana nomuntu othi enhlizweni yakhe wathi umakhulu kum okanye wathi umama othile kum soze ndibento. Singakuxelela ngempumelelo sikuxelele ngokwenza kukaThixo nokuba nako kaThixo nangokungaxa kwanto kaThixo sizotsho phansi wena umise la idol enhlizweni yakho. Uthi ususe yona kulapho ukuncedakala kwakho. Now ndiye ke kwelikosa futhi naphambi koba ndithethe nalo ndiyithethe lento funeka ndiyithethile ndize ndlale ndithi mntana enkosi ndicela undivulele inhliziyo yakho. Mna andithandi uthetha lento endizayithetha kuwe but ndinemvakalelo ngawe ethi ezalwa okungacebiseki kwakho kuza kukuthatha kukubeka kukuthathe kukubeka ukuba awutshintshi. But into endayithandayo ke kuba wakhangeleke ndamkela eyamkela nalento endiyithethayo but ekuhambeni kwethuba wahamba ngqo kulaa mgca bendithetha kuwo ndaqonda uba ndimnandi ngoba ndithethile naye futhi andithethanga naye phakathi kwabantu ngoba befuna 1-on-1 but free of charge. The church angayibhatalanga uzayibhatala ngoba ukwenzeke konke esazi. Uzoblame abantu, angablame bonke abantu, angeka blame uThixo ngoba uThixo wenze ukuthi yazeke lento kuye phambi kwelixa inkosi esikelele. So apho ndikhoyo ke kwezenkosi ndize kuthini ndizama uhamba ze phambi kwenu yekabela uba ubizo lwam nolwenyulo lwam phambi kukaThixo lukokubana it's like
uba beningayithetha kumuntu kuba qinisekisa uba wonke ubani uhamba ngendlela ezamfaka esonweni. Qinisekisa wonke ubani uhamba ngendlela ezamfaka ezulwini. Naw ke ngokuhambeni kwethu ngale ndlela izasifaka ezulwini, isese ezimfundiso sizifumana ngenxa yalo ndlela namhla zisincede zisilevelishe grounds naku general living nakubomi bethu nje obuthe gabalala. Ndisho nasemsebenzini ufumanisa uba usebenzisa the same wisdom, the same approach ikwenzele lula izinto zakho, ukwazi ukugqobhoza bonke abasebenzi nabantu okuthiwa ba difficult to work with, but ufumanisa uba wena uyakwazi ukusebenza nabo uncedwe yilanto. Lithiwe ndim ke ngoku, if anizamkele izinto ezithile ndithi qwalasela into ethile, mamelani ke hlobo zenkosi, into endiyenzayo ngoku. Uba ndithethile nawe namhla ngale ndawo kaninzi into endiyenzayo ndiyakuyeka. Yebona? Uba ndithethile nawe ngale ndawo, into endiyenzayo ke ngoku ndiyathini? Ndiyakuyeka. Ifana ke nalento ndidla ngonisherishala yona apha, ndisenza umzekelo ngami. Siya ezweni bazalwane. Kuyafuneka ndicinga uba ndizibani nitsesini. But it doesn't make sense what I'm saying. Inento ethethayo lento ndiyithethayo ne. Uba inento ethethayo ke lento ndiyithethayo ithi loo nto ndidlane ngaxesha. Amen. Inekabela. Kukho ke into endidla ngoyithetha kuni. Ndisebenzisa mna ezumzekelo kuni. Ndisithi ndike ndiyithethe kwabanye namqaphela. Bawuqaphela ke ndithethe kuba isikakhulu ke yona ndiyenza kubantu enento edibanisa nabo kakhulu. Wayedla ngothi kudlameni kum. Uyabona Mr. Willie, uba wenze into ngendlela bungamelanga uyenze ngayo, ze xa kuthethwa ngaloo nto uba uyenza ngakakuhle okanye ngendlela bimele uba uyenze ngayo, wena ube nesizathu oziphendulela ngaso sozotshintsha. I so wish ningake niyinothe loo nto umntu nomntu apha kuni. Nditsho ngoku isizathu naso sivalidi ngoko kwakho, but sukusamkela isizathu soba wenze ngale ndlela. Wena into enzayo emawuyenze notha lento ithethwayo uba bungamelanga uba uyenze kanje. Ndidla ngothi kuni andijongo kanye, nditsho kaninzi. Uba ndithi lento bungamelanga uyenze kanje, kungoba ndinayo indlela bimele uba uyenze ngayo. Ngoku sikhoyo isizathu sakho ningasicimanga. But okokuba ngaba wena umela into okokubana ubufanele uyenza kanje ngonxa yoba kuthe awuzubona kurongo kule nto. Uzawuba comfortable endaweni bimele uba awukho comfortable kuyo. Uyayibona? Nantso ke ngoku ingxaki. Lithiwa ndim ke ngoku. Uyabona ke kufana noba sisithethe kaninzi ke sinomo. Ndithi le nto bungamelanga uyenze kanje, uthi wena bendifanele uyenza kanje. Kuba ndiyaqaphela ndisusa ngoku nangoku i-concentration yam kuwe. Ngoba yintoni endisusa ungacinga ndikhathali okanye ngicatshulisa le buphendulayo kuni. Mhlawumbi kusinophendula kwakho kungoba ndifumanisa uba uyazithethelela. Then ukuzithethelela kwakho kunikhupha off ngoba kuthi awunothi ndirongo ngoba bendinesizathu sokwenza kanje. Bendicinga uba ke phakathi kwento endike ndazicinga ngexesha sihamba nencwadi yeDeuteronomy ekuzeni kuphela konyaka, at least phakathi kwezinto ezininzi udatha udlamini uba nisakhumbula yebe kufuneka siyazile le ncwadi okanye nisamkhumbula esithi ndingangqina kuni bazalwane into okokubana ndike ndafuna ukungandingayibeka ecaleni incwadi yeDeuteronomy kodwa kwala ukuba siqhubeke nayo. Futhi I'm not sure ngoba utsho egqibeleni noba tyini bekufuneka siyazile le ncwadi yeDeuteronomy. Nam ndabe ndikhona nditsho phakathi kwento ke bendicinga uba iyawube isikhulule kakhulu kuzo incwadi yeDeuteronomy kukule ndawo ndithetha kuyo. Leyo kokubana akukho sizathu esiba sisizathu sokuba ungenzi right okanye uphikisane nelizwi likaThixo. Uba niyilibele ndinganizumela ini kwincwadi yeDeuteronomy
eyiphinda uDlamini into kokubana uMoses akafikanga eKhanani apha amaSirayeli bekhutshwe eJiphetha esisiwa khona ngenxa yokokubana uphikise into uThixo besithi makayenze bekuthiwa makaphakamise yena wabetha ubethile kuthiwa makaphakamise ngenxa yomsindo awubangelwe ngabantu abakhokeleyo ithi ke ngokulelo noba sithini na isizathu sokuba uphikise into bimele ba uyenzile awuzuba uphuncule ekujonganeni nemiphumela yokuphikisa kwakho okokuba ngaba ke bazalwane bethu nokuba sithini na isizathu sokuphikisa uThixo onaso uba umphikisile uThixo awuzophuncula ekujonganeni nemiphumela yokuphikisa kwakho sikhona isizathu sokuphikisa uThixo mina ndiphuma neconclusion ethi asikho lanto ithi noba wena unesizathu esithini ukuba wenze lento ibimelba awuyenzanga asithethi that means ke ngoku lonto ifuna thina ke ngoku nokuthula ba if uthi ka ujonga ubona ba kuthiwa ndiroma ngokwenza kanje ngoba nyani ndiyaphikisa ilizwi kaThixo but ithini enye indlela ibimele bandenze ngayo kulapho ke ngoku ifana ba ithatha thina to dig deep ba ibimele basenze njani ibimele bandenze njani ngoba kona akufanelanga ndiliphikise yena bifana bandenze njani ke ikhona Didintandeka dithi khona and indawo ke maybe mhlawumbe sathi question between you and God kuphi kapho undawo ukulonda wakho ingazisikelena niyandiva amaqaba nindiva kahle nivile la disclaimer bendiyenzile la lithi ndimnandi nje ndimnandi nokuthulana nanga ngabo kuba neqhamu ngaza ndicacela nje ndimnandi endizilungise kakhulu kwangoku ke yena ukuthula uvela mama khulu uba ubungumendi bona ngexesha labo babeyazi ba ubungumendi uli utheke omnye bethetha kwindawo ebendikuyo ethetha namaxhaphazana wathi ubulixhaphazana ke ezuyuguga kuve kuthiwe nje uligqwirha ngakumbi ke uba awumhlophana kangathathi yena ngakumbi ubumnyama uthe ngakumbi uba umhlophana nami ke ndiyayazi lo nto hayi umama omnyama mos andiqonda la mama iyazigqiba yilento ndithi ke ihlala ulunga kuhle noma yoli ningamhlopha ngaba amaxabazana awo basengosani ngenxa yolusu uyibona uba nale thinking ayimnandanga eyonto iza kuthakathisa kubunjani yeah amagqirha kwenyana uxelela wena uba ayinanto kwenza nobunjani yanokuthi ufundile na ndicela sityhileni ke kwincwadi eDuteronomy anantseka yendumiso nethanda iDuteronomy incwadi yendumiso chapter 33 yo lonto ke thana anduzithanda iquestions okanye imibuzo kwi-discussions emva kwemini kule ndawo le sendithethile kuyo uba umuntu unento angacacelwanga yiyo ngoba uba singamasterisha phaya abazalwane ndiyanixelela ningabona umehluko ni umuntu awulindele into endayiqaphelayo ndazi noba nake nandivana ndisitsho nanela ke kandifika kuloo ndawo keDlamini ndicinge wena usithi nake nandiva ndisithi ayikho into ikhona into ebhetele kunelizwi likaThixo sithi thina hayi nake nandiva ndisithi ayikho into ebhetele kunelizwi likaThixo sathi thina hayi zange nandiva ndisithi ikhona into ebhetele kunelizwi likaThixo zange nandiva ndisithi ayikho into ebhetele kukaThixo zange naba bantu nje nandiveni ndisithi lenkobe besigqithekile inyani yaqabela
Mamelani ke kule nto ngigqiba yenza ngoku kukho abalahleke nokuba umehluko unawo. Yaqabela. Ndifuna nibuye niye kukwazela. Mamelani kwiminyaka emininzi eyadlulayo. Bathi qhaqhe ndiphumile eBhayibhelini. Kwiminyaka emininzi eyadlulayo kwinini emininzi. Ke. Kwinini emininzi. Kwiminyaka emininzi eyadlulayo sihamba noDlamini apha edolophini. Siye taxi rank. Sifike sime nasetaxini. Asika safuna hey bhebhekazi emqanduli ixhoga. Umfana ongathi unguconductor athi hey kodwa bobuda ayikhona idifference phakathi komahluko. Wasishiya nathi sidinto kanjalo. Idifference phakathi komahluko indawo. Ndingaba ndiyachoka kandibuza ba kule nto bengigqiba ithetha. Ndingawuthi uDlamini ngayo. Ukhona umuntu ongakathi umahluko uthi kule nto uyithetha. Kule ndaba ethetha ngawo umahluko kule nsana usuka kuyo. Le ithi nake nandifana ndisithi kuthi uDlamini ikho into ebhetele kunelizwi likaThixo ayikho into ebhetele kunelizwi likaThixo. Nake namhla mina sithatha lona. Diphini. Kapina nabashiya. Bendizama esaspeed esikakanye. Xa ingathi kandifike kuso kodwa ndibagqithe ngesisana. Ngingakwazi ukuchazela umehluko. Ayikho into ikhona lembeleko ezukaThixo. Nabile nake nandiva ngisithi ayikho into ebhetele kulelizwi likaThixo. Exactly. Sasike samva esithini ke kwephi? Ayikho into ebhetele kulelizwi likaThixo. Yabona? Ayikho. Ngamanye amazwi zange sive sithi khona into ebhetele kunelizwi likaThixo. Ngoba inyaniso kokuba ayikho into ebhetele kunelizwi likaThixo. Siyafumana singakwazi ukukhumbula nakwi-discussions neyilula ke yona le ibivaya nje. Ndithi ke ndingavuya kakhulu phaa kwi-discussions kasinoke sihambe ixesha elide nihamba nam phambi koba sizotyhila. Umuntu ebuza uba xa kuthini ndiba mna uba ngaba mna uzondiwine kakuhle sokuthi nje ngasungixelela uba uba kwenjanga kanje kuzawuthini. Ndifunda ngifuna uthi iBhayibhile ngoku i-driving ngapha eKZN. Kanti imoto isongenzi lento bendilindele bayenze yona ndibuza uba kungenxa sizathu esithini. Kutheni? Ufumanise uba akakwazi umcacisela. Ngumpingo wandincedileyo mna. If ndisanduqhuba sivele ufumane ilicense ngapha KZN 2010 imoto kunyaka olandelayo. Kanti jike eviji ndisuka apha eMthatha ndihamba ndawuthi ndisiya kwesasiporo kwakuthanda uba kube nobhamba to bhamba kwa ndathi ndifike vele ixoxo cime hayi kwawude kube ngopupupu kum silwa noba mayisuke yaduma mos ndithi ehla imoto ibhize lapha ndiyayiqhuba yona yasuke yaxoxoxo yayeka uyakwenza njani ubuphi sethandethina uthi okay ubuchange downile ndithi ukuthi kanti kanti ukuqonda ukuthi ndithi khange until okubusisa ngo-3 okanye ngo-4 ndithi ewe ndithi ke athi nginxa loo nto ke okona uzawuhamba kancinci ngemoto ihla negiya lakho manje bese sesantsi yakabela ndayibamba lona emva kwakho noqhuqhuqhu kumaveni understand yazi bakutheni kwenzeka lento ungoba mamelana kukumfana ukuthiwa ngufaka umnako bonomandla wandikhobozela record ufundiswa ndemuqhuba ndiphangela ngapha wehla ndimbali ngamnika itheory qha mamela ke mntana kusifuneka wenze kanje ngoba uba wenza kanje uzawuthi imoto uba wenza kanjalo uzakwenza kanje nakanje yamcacisela yonke nangeziphethazo uba ihamba kanjani ithini wandimangaza uthembile wavuka ngena emotweni wayidumisa wasithatha imoto wafakwani yesuka imoto yakhe kakuhle sihamba sabheka ekliniki yayingathi ngumuntu okudala eqhuba yaphela iveki noba he took 1 week kwiveki yesibini waseqhuba qha ndathi hayi man ibalulekile le nto ukuchaza ubana don't just say yenza kanje qha ungxole futhi zange ngingxola ndinje ndijonga funeka wenze kanje
wenze kanje uthi uba uwenze kanjalo uzakwenzeka kanje nakanje uba wenza kanjalo uzakwenzeka kanje fakoko wakwazi ukuqhuba futhi waqhuba akaphelela mina waqhuba kanti kuqhuba kwakhe kanjalo umanzi ba andiyazi nalento ibethiza ke ngovuka abantu bezoyekuya kunzima uqhuba uyabethwa iphi kufika nini pha kubethweni andazi senje babe ndinisheshele yami mhlawumbe ke ababethayo banesizathu nasemgapho ke bengisenza umzekelo kumke ngoku yo uyabona wena ngoba bendiqonda khona uba ndixakene nene bendihlenga icinga ke ndisephansi uba kuzawuba nje akona ukuba bendiyicingile uba ke ndithenge itama kangoba ndithi ke kandicinga kwafuneka yona yam ingabinde encinci nje ekwazi uba igoqele ngoba kaloku ayiyo yetshana ubethe uthi mamela ke xa ndibila bonti nendawo nye uba bendisihlaba ndinyuka ndibaleka ngekunjani but ke siyiyeke kanjalo into esisikelele so kum ke ndiyakholwa ubana kum bazalwane ngase uyazi into uba kwenzeka ntoni uyenzela ntoni le nto yenzayo mna Dlamini nento ebangela uba ndingabikho impressed ngabazalwane bangxolayo xa beshumayelayo kungoba ndafumana into yoba hayi man the key apha ekusindisweni lilizwi and into endincedisayo ke ngokubana ndikwazi ukulibamba kakuhle ilizwi kukuba wena ulithetha kum undibholele enzela uba ndihambe nawe inyathelo nenyathelo ngoba lo urashwayo ukuhamba nehlombe uyakwazi ushiyeka kwinto ethethwayo kodwa akashiyeke ehlombeni hayi yazi into ke ndingacinga uba sizazi uma siba kuyaqhubeka kuyahla amen listen uhleka ezithi haleluya amen intoni ngoba in terms of if utheni ihlombe hayi wama nami phezulu ibambini ukula wavelength but uba kube kusithi 1 akevanga yephe balulekileyo ke ngoku ukuva inkosi esikelele okay inoba abazali bethu wathi into ebalulekileyo ukuva angathi uthe masityhilene ekuveni nasekwenzeni iliza andenza ngabazali ndithe masityhilene kuMateyu 21 ndithi yeke hayi ndihlukuhla nje ingqondo ndizihlupheza bendithe indumiso chapter 33 yeka andikasokucinga kaloku wena mntu weBhayibhile ukuva nokwenza into ezicinga uMateyu 7 anithi okanye tshintshi kuYohane futhi nake ndandiqhatha apha nina futhi ndikrokho uba ngavele uba niyandiqhatha ndithi ndandithetha ngantona ndithi nathi kumakorinte nina kandikoma andiyiqhelanga kodwa bemakorinteni uyakabela kandikhona endixakwe nami ngoba bangazamkhumbula kwethu nencwadi kodwa ndathi hayi ke uyawubilapho kuba nitsho ndaqonda ndingayingeni ngashiyeka necinga nandiqhatha nodwa ndandikhona ndiziphatheka ndiyikhoni andihlekise kuhle ndimamele kwinantsika ke kwi-recording ukuthi hayi ifana nale nto athi wathi uDavid ndibe ndiqonda bengingekayiva uDavid isekupholo qha mhlawumbe kayibiza upholo uthi uDavid enkono endihlekisa ngoku ayibekayo iqaphela nyani ke ikileko lonto but ke noko zimpazane zamkelekayo ke eziyane iBhayibhile yilento ke ngokuba ebezichane ngokwakhe uthe uDavid iqaphela kanti ka uthe eBhayibhileni kubhaliwe kwathi uYesu zangabe ziqoba wathi kubhaliwe kwathi into asho ngayo kubhaliwe kwathi uba nguMateyu okanye uYohane uzazilandelela wena kasofuna ifine writing yakhona ingasisikelene incwadi yendumiso 33 ne ikhalela sifunde uverse sizafunda uverse 13 and 14 ne but ndiyamrhalela ke simfunde uverse 8 okanye masifunde uverse 13 and 14 sesibuyele lapha kuverse 8 okay let's see verse 13
Ndumiso chapter 33 verse 13. Uqondene esamazulwini uYehova. Uyababona bonke onyana babantu. Yamva verse 13. Ithi umuntu mafunda iBhayibheli yakhe. Ithi mhlawumbi uqondele. Anithi senjuba kase sicacisa nyani 2024 lokho. Afuneka uhambe ngegiyala kujana. Mhlawumbi ne? Ithi iqinisekile lana? Ithi nikubiqinisekile. Hayi kamene namke lifunda kakhulu. Uqondele esemazulwini uYehova. Uyababona bonke onyana babantu. Wawayicinga lonto. Kalimeni ibeka kanjani nonco? Ibufana. Wondela phansi unjikho esezulwini ababone bonke onyana babantu. Wondela phansi uYehova esemazulwini uyababona bonke onyana babantu. Ubumthini Mr. Mthini yemntana Nkosi uyabona basisengxakini thina abanyana babantu ngoba umdla wami ukuba intombi zabantu zona intombi zabantu bona akasiboni ne ngexesha ayiqondele ithi uqondele phi mamela uqondele ayithi uqondele konyana babantu ithi uqondele esemazulwini. It's like njengoba ndilapha ndijonge phansi yithi ke uthi ke ngoku uyababona bonke onyana abantu yithi ke ngoku mina ndithetha ndiqondele apha phansi ndiyawabona onke amaphela yithi ke ngoku phakathi kwalamaphela kukhona inyenzana andizibona izana qha ndizibalana ngoba uba akhona inyenzana zikhona kula ndawo ndiqondele kuyo amehlo wami akaziba selective kumaphela ayazibona nenyenzana ezi qha ibusiness yami iphi isemapheleni okwangoku ithi mhlambe ke ndenze research ngamaphela abantu abafundayo yebona ithi uqondele esemazulwini uYehova uyababona bonke onyana babantu. Masigqithe ku-10 no-13 verse 14. U-14 wethu sorry. Esendaweni yakhe yokuhlala wondele kubemi bonke behlabathi. Intombi zabantu zindawo kubemi behlabathi ziphakathi. Ngenzela uba ndifuna sihambe kanye kanye zingathi intombi zabantu uyasifaka nje simbonile uyasifaka asingeni singaphandle. Inkosi sikelele. Sike siyicinge lonto utsho umbuzi wami. Kalimeni ke uqondele. Uthini noncoko kabe kabula uqondele. Wondele. Uba bengasebenzisa elami igama uqwalasele. Uwathenzo amehlo ukuyibona into ube sendaweni ka umane ujonga umuntu uthile ufumane ejonge kuwe uphinde wasosa amehlo akho kuwabalekisa ukujonga abanye abantu ujonga uphinde uthi ungawaboyisi iwosa ukuwa ndike ndibone umuntu mna ndike ndimjonga umuntu yabona ka usona ixhaba okanye izinto zenza nje nangenhlonti ndimjonga umuntu ka eloqesha nobe benokandibuza uba unjonge ntoni anamani kolo mani ngayichaza ndimjongele xa ndimjonge kuba ndijongele ecala ngoba uzawumazi kwenye icala kwenye ixesha awujonganga naye xa ujonge kule direction akuyo eyona nto focus kuyisemva kwakhe yakabe ujonge akujonge abone umjongele athi alahlisa amehlo kaphinde ezokuba uzobona ka iqala ukuthamehlo udibana uyabalekisa kanje andakho vela bengathi uyothukana
kanti wasuza kahle ungabe ngathi intaka manje ungacaki uba ujonga kwecala ujonga yena kusakujonga yena inkosi sikelele now uqwalasele lithwa ndim bazalwana bethu okokuba ngaba le verse okanye ezivesi singake sizibambe ngohlobo zibeka ngakhona ubana uThixo ithi iBhayibheli kwenye indawo akukho nto yenzekayo phansi kwezulu idlule uThixo engayibonanga iphinde ithi kwenye indawo uyasingasinga uThixo emhlabeni nsuku zonke efuna aba banhliziyo zendeleyo kuye ukuze azomelezele bona uyabona ke kayithi uyasingasinga it's like ungazuthi mhlambe hayi ngathi alaqhaza nje isixelele kamhlaba ngapha uncede ndubizo uqondele phezukonyana babantu in fact uqondele esemazulwini uYehova uyababona bonke onyana babantu kafunde u13 u14 uthi esendaweni yakhe yokuhlala wondele kubemi bonke behlabathi esendaweni yakhe yokuhlala wondele kubani kubemi bonke behlabathi kafunde 15 verse 15 ulobumba ngakunye inhliziyo yabo uloqonda zonke izenzo zabo kaphinde ufunde ulobumba ngakunye ulobumba ngakunye inhliziyo yakhe yabo ulobumba ngakunye yazi ezimamela kwezi recordings kufunda ngendlela lapha isingesi isixhosa anisibisi kahle isixhosa kangaki ke ngokuthi at times ke ngeke be concerned bana xa isifundela umuntu iBhayibheli niyana ningabi na problem nive ne ngoba kumkawuzothi ulobumba ngakunye inhliziyo yakho intona lonto ulobumba ngakunye yebo ithe yenye version okay sensenye singesini ngamanye amazwi ulobumba ngakunye inhliziyo yabo ngamanye amazwi uThixo uyakwazi benza abantu bacinga into ayi babe ngabeka ngawamamazi ulobu ukwazi uvela benze bacinga into ayi benze ngendlela enye babehave ngohlobo luni ingasisikelele qwalasela lilandelayo okay ulophinda thini uloqonda zonke izenzo zabo make siphindele lo ndawo ulothini uloqonda zonke izenzo zabo uloqonda zonke izenzo zabo ngamanye amazwi babe ngabeka ngawamamazwi uloziqondayo kakuhle zonke izinto abazenzayo unoncokubeka kanjani uyazazi zonke izinto abazenzayo uyazazi zonke izinto abazenzayo yabazana makesipholeni angiqondi ifihlakele inzulu lidipu kangaka makesipholeni nje ithi nje uThixo usemazulwini siyamazi angithi ithi ke ngoku into masiyazi ngaye namhlanje ndimthandile umzalwane bethe apha uyoli umayoli uthi ndiyathanda incwadi endumiso iyamzoba uThixo iyamthini iyamzoba imenza umbona ngoba kufuneka simazile ithi iBhayibheli kutheni kufuneka simazile uThixo ithi iBhayibheli lokuthula bangamkhonza kanjani bengamazana bengamazi kanjani bengashunyayezwanga bezawushumela kanjani bengathunywanga ngoba ukholo luza ngokuva uve udaba ke luza ngelizwi likaThixo so eyona nto efuneka senzile kufuneka simkhonzile kodwa uba asimqondi kakuhle sinendawo ezinje ezingaziyo nokuthula ubana uhlale eqondele emhlabeni okanye uhlala njengebesezulwini uhlale eqondele phansi ngamanye amazwi ithi lento nangona esemazulwini ubusiness minded ngokwenzeka apha nangona esemazulwini uThixo wethu eyona nto ayijongileyo ukuba kuqhubeka ntoni emhlabeni benzana abantu
Nasabantwini akajonganga nje kangako okanye akajonganga nje efuna nje ukubona intshukumo yethu, movement yethu. Ujonge kuthi benza kanjani na ukuphila kwabo ngangokundazi kwabo. Khumbulani kaloku bazalwane, ithi iBhayibhile kuthi sibiziwe ukuze sivakalise isihomo sakhe. Ngamanye amazwi sibizele ukuba sibonakalalise ubungangamsha bakhe. Yonke uthi uYesu ke kayinqupha yena uthi bawo benze babe bani ukuze ihlabathi libone okanye lazi ukuba mna nawe sibani. Ngamanye amazwi ukuphila kwethu ngale ndlela uThixo alindele uba siphila ngayo okanye siphile ngayo ukwazeka kukaThixo kwaba bantu bangamaziyo uThixo. Kodwa okokuba ngabathina ayingeni izinza phezingqondweni zethu nasezinhliziyweni zethu uba amehlo kaThixo ahlale phezu kwethu. Uthi kwenye indawo zonke izinto zize kulowo esinokuthanani naye. Ngamanye amazwi zonke izinto yebazalwane bambuvu verse 15 loyo. Uthathe le second portion athi uloqonda zonke izinto abazenzayo. Ngamanye amazwi njengoba eqondele nje apha emhlabeni okanye endele phezu konyana babantu uconcerned benza. Amen. Inhliziyo yakhe isekuthini benzane. Yimani. Njengoba singabazali uba umdla wakho usekubukeleni abantwana bakho, awukho sekubukeleni abantwana bakho besenza izinto ezinobungozi kubo. Ngoko nangoko bajongile besenza izinto ezinobungozi kubo, andiyazi uba disturbed, uyaphazamiseka. Uba utheka uthi makujonga abantwana badlala kanjani, komnye emthini phezu, ngakumbi ke nina ungqola popani. Bethuna make senzeni izinto njengabantu abanomqondo. Ithi umntana usamthini phezulu uvela sowudubula ubusuke waxhuma waphuncula ebengacinganga uxhuma wothuswa nguwe. Ngoko nangoko bonke adrenaline areacte naye aphuncuke kule ndaba abambelele kuyo aphethe siwe. Kanti uba uthi uphezulu kakhulu yihla kancinci. Uyaqabela? Then ke ngokaselapha ke ngoku uthi inobungozi. Uyabona uba ngela xesha ubuphaya bengaze kwenzeke impazamo uphuncuke uwe ebephezulu kakhulu amathuba uba wophuke. Into leyo ke ngoku esasibeka engxakini. Uyayibona? Sudlala kanje. Ngoba okukungcola kuphetha kumshiya engafundanga nto. Awumbonisanga irisk okanye ubungozi akubo. Ingasisikele. Mamela ke. Uyaqonda ububajongile abantwana but ulindele ukubona beplayer safe bedlala kakuhle. Exactly nathi uThixo njengembele emhlabeni wondele mama uMagula enento ayilindeleyo ukuyibona xa sisenza. Khumbulani kaloku iBhayibhile ile ithi kwencwadi Indumiso, ndiza kukuqiqisa ndikuxelele indlela emawuhambe ngayo, ndikucebise iliso lam likuwe. Lenzani iliso? Akandicebisangi, akandiqiqisani, akandixelelanga into emandiyenze. Kuthe naphinde be-concerned iliso abenijongile ke ngoku. Yeyi nto kujongile, yabona ke nake umuntu undixelele into emandiyenze mna andifuna bendilandele. Futhi ke umuntu ufuneka azenzele into ke ufuna uyenza ngokwakhe. Yenza kumuntu kanozabhoke ngaze umnyabhoke ngolo hlobo. Umuntu athi umuntu umenzele into ajike abe kulandela ke ngoku. Ngathi uzakufundisa bethena ngazenzele kayayazi. Yabazalwane futhi make sijonge ne-remarks ezizenzayo ezigqithisayo. Mamelani ndathi kunye kaloku ndininika intluva. Andiyazi ingqondo yami sukela ndadibana noDlamini ngoba Dlamini ndingekadibana nawe andandinjanga. Ke Dlamini omhle andikubeka ityala. Ngoba ndadibana nawe wandikunceda. Andiyazi ingqondo yami noba ingathi ikhompyutha na.
okanye mhlawumbe khona ikhompyutha benhloka njeyazi bayifaka ngibanini nani namandazi. Uyabona uba kuma uthetha into ivele kum lelo ithethayo ke ngathi iyacalucalula ngokushesha nje kangangento kanti ide ndive nalo unganixelelanga yona namhla. Loye wona nithetha kule nto ubundixelela yona. Leso ndixelele yona ndixelele yonke. Uboyazi ke nemibuzo yami ke ndiyibuza ngokolohlo. Yile nto ke ngoku soba ngazama undiphepha ndithi ke eyona nto bendiyithetha ngelaa xesha ndibuza laa mbuzo uthi bendifuna impendulo yawo yona ndivile yona le uye wandixelela yona. Xa bendibuza laa mbuzo ndivile yona kodwa ke ndisajonga impendulo yalo bubuzo endini. Ndiyayiva le urhalele undixelela yona phambi koba undixelele le bendirhalele uva yona. Elo xesha ndifuna nje uqiniseka phese. It's not that le into ozoyithethile kaloku indibeke emfanekisweni. Ngoku ndifuna uqinisekisa uba yenzekile nalento ibimele bayenzekile xa kwenzeke kanje. Nanso xa into endiyifunayo. Inkosi esikelele. Exactly noThixo kunjani. Lithwa ndim ke ngoku. Uyasibona izinto uba lithwa ndim ke bazalwane. Into emange siyiqapheleni sibe nayo apha enhliziyweni zethu. UThixo uhlala ndisho ngalomzuzu wondele. Ayi imani okanye nizive ezweni iBhayibhile mkhaya sithi umane esondela. Umane because if umane yeba ndingayeka necacuza kwi-discussions. If umane andani buyayagriti ningamthathanga. Kaloku if umane qondela umane ngaqondeli. But ke ngoku kuba akamane qondela aze amane ngaqondeli uhlale eqondele. Ngamanye amazwi uthi udlamene kwenye igame uThixo usondele kakhulu kuthi. Usondele kangakanani kakhulu. Ithi xa seyicacisa ngulobala amanyathelo enyawo zenu. Amen. Ngulo wazinenani lenwele ezinhlokweni zethu. Yesiqonde ke ngoba mayibe ke ngokini ikhona nyani enye into ke ngoku engaphaya. Lo sibalela amanyathelo enyawo zethu. Uqonde lenyani. That means kodwa abantu bayaminimize nyani uThixo. Bathi abantu wakwathi omnye kumndimamele ndikhona. Wathi masingathandezi sonke ngexesha elinye samconfuse uThixo. Umbuzo wami ke ngoku awusithi ke enhliziyweni yami zange ndimbuze. Njengoba ke ezawuthandaza yedwa sibale kuconfuse uThixo. Usho kangakanani bakho umuntu ngomnye okanye akho abantu bangabanye elsewhere abathandazayo ngoku. Uba bazalane bami siyavumelana xa ithi uThixo ulo obala amanyathelo enyawo zethu. Ngamanye amazwi wonke umuntu omuvayo not up eSaints qha not up eMandela qha world wide apho kukho umuntu khona lo Thixo omnye ubala izitepu zabantu bonke. Kuthi ndawufika kuloo ndawo mkhaya olwandile ndiqonda ufanele ebengenawulala engatshonga uba mabalale bonke. Athi basebenza ebusuku kwa-security kwamajoni funeka bengalalanga bemivule bepatrolini ngalaa xesha ebezabeleleka uba belala bezabala amanyathelo wabo bezawapha ngabani. Uyabona buyadibana akwazeli inyana ngalala. Ingasisikelele apho ndikhoyo ke hlobo zenkosi. Ingaba ke ngoku bazalwane bamapho zakhona ngokufunda kule ndawo thina siphila ngokwabantu abayazi into okubana uThixo uhlale bajongile. Mhlawumbe make ndithi impendulo yakho okanye yam ingathi ewe. Ukube namaxesha okwenza izinto ezithile ongenezenza ngamaxesha athile ngenxa uba kuzawube kukho umuntu othile okanye kukho umuntu okhoyo candi kwakho azakubona uyayenza loo nto.
uthini ngoThixo lokuhlala ekujongile? Ndingayenza into ethile ndibaphepho bawudlamini. Ngoba ndiyayazi uba xa ndisenza le nto ndiphikisana nelizwi likaThixo. Ndiwaphephe nyhani, kodwa ndithini ngamehlo kaThixo lapha phezu kwami? Ndithi mna ndithini? Nawe zibuze lo mbuzo, uthini ngawo? Ngoba masithi ke ngoku siye ephupheni likabawudlamini. Thina singajongana kawuthi ujonga awubandla akho nje noyedwa bawo onesigwadi. Unani khona ubuthuko? Ewe kushushu kona, kodwa hayi bandla sibahle nje wonke umuntu. Ungathi kanti kude babune kum. Mamelani ke ndinihlekisa. Ake ndathi ndisemeeting ngapha emsebenzini. Ndiphuma ke ngiye toilet kushushu kanje. Ndithi kanti toilet esipilini. Didn't smoking. Two. Ndaqonda bazamfumana. Daya phamo kangiyela phela. Ndithi bethu nithulele intoni ukuthi kubude kube two cha. Nithulele intoni ngathi ka usule madala. Benibonile bengiqala bemeeting nani bendiclean nginanto. Indalo le ugenerator umzimba kuyatshisa kaloku. Baba cinga hlasekela. Kazinsikele. Uba ngacinga hlasekele ke kubani kobungaphumiyo kuye. Yiye kuba sebubone thina ukhaleza bususi. Ubani obungaphumiyo kuye. Akekho. Yilento ke ngokanga ngibana akekho. Yilento ibangela ba ke ngoku wonke ubani ukhawulezela into kokubana xa kusekuseni noba akakahlambi ubuza phuma phandle makaqala ujonge endaweni yesibili uba akekho uyaziphutha yena. Hayi into zobusuku kaloku uyakwazi ba uxaba ba ebusuku bekusenzeka ntoni into zasebusuku ungazi bomkhala mnye kwelicala lapha ukangayi inhlonto khona. Ngasisikele nabantu bayakudala bayakwazi banomkhala. Ngasisikele mamelani uThixo usihlale sijongile. Ifuneke ngokuhlobo zenkosi nempilo yethu. Ithi neBhayibhile ithi wababizela kuye uThixo abantu bakhe entabeni yaHoreb ukuze abavise ilizwi lakhe. Zebona abantu aba uThixo abavise izwi lakhe basebenzise lona ukufunda ukumoyika. Lento ayithi ezivisi azitshiwo nje apha. Uba masazi ba uThixo wondele esemazulwini phezu konyana babantu. Wondele esendaweni yakhe yokuhlala. Uyazibona zonke izenzo zabo okanye izinto abazenzayo. Ngoba umzekelo kwincwadi yeNtshumayeli ithi nasi isishwankathelo salombandela. Moyike uThixo ugcine ilizwi lakhe. Icacisa iveselalelayo uba kuba uThixo seza kusimisa enkundleni yakhe yamatyala asiphendulise ngezinto zonke sizenzileyo. Njengoba mamelani naxa simisa enkundleni yakhe yamatyala uThixo esiphendulisa ufika kwelaxesha akazubelindele ukubuza kuthi uba kuqhubeke ntoni. Engajonganga namangqina uba makuze amangqina. Uzawube yena eyazi ewuphethe umcimbi. Zonke izinto ziphambi kwakhe. Ngoba uhlele eqondele kaloku phambi kwalanini. Yena ulungiselela that day kodwa uThixo uright bazalwane. Niyayazi ba uThixo akasigcinanga singazi. Mamela nake nayivi iBhayibhile sithi sonke sezawuhlala phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu. Ile mena uThixo leyo asibizele enkundleni yakhe yamatyala. uThixo yaziyo ukubana sise nemini esizawuma phambi kwesihlalo sakhe sokugweba phambi kwesihlalo sikaKristu esiphendulisa ngezinto zonke esizenzileyo. Usinika inhluvu bana masiyazi bana uhlalo ndele. Mamela nike niyibone into apho uxoxisa umntwana ngento eronga yenzileyo.
umxoxisa hayi ngoba ereportiwe, ngoba wena umbonile. Ukubona indlela elibalula ngayo lo tyala, ukuqaphela ba nentophika ayibi ngakho, ngoba ubona ingqondo mawele wami nangimawele wakho ngabona amahlamba eba and nawe xa uyabona ubomazi bomuntu uxakile sorry othi umbonile yenza into ayiphika apha kuwe ngoba bebona nguwe aphika apha kuwe athi hayi nokuyaphazama hayi nokuyaphazama mama inoba ke hlamba mawela ngakuthatha amachance athi akubona usibanibani kubhidisa ngamagama sentsho ba hayi uyazi ba uxakile athi awubungaphuphi ibindimngqongqongqo ibe ibinguye ngqo hayi mna angathi sithi awubungaphuphi ngendimngqo ndithi hayi yeke kuwe suyithetha nethetha ngoba babe niguwe mina ngendingayikhuphi kumkwami umlomo ndiyazi umuntu ebendibonile ndimshiye senamabhongo ofuna uphika uphika kanjani umuntu ebebona ndim inkosi isikelele mamela uyayazi ba uyakwazi uphika umuntu ephikiswa nje just because hayi uba akayenzanga lento ngohlobo kutyolwa ngalo cha kuba unesiqiniseko ukuba kangumone wena yenza aphike ilento ezakwenzeka kuthi ke phambi koThixo noba kuzawube xa ke into ethini umuntu ezama uphika phofu lento ayaziyo uThixo yena ngokwakhe uzabe elingqina against ilento kade athi amanye amachule izodlala iTV Mose sithi siyatsho nathi sivumelana nelizwi kathi bakho ndimnqabelayo uThixo uyayazi ba uThixo akadingi flat screen yakwamamophuzi bayizobekwa apha uba sibukele iTV apha uThixo ubufuna usibukele iTV angavele apha kulo inhle futhi lenenzile maqhobo angavele ubuyathanda yonke le ndawo ibe siscreen aveze yonke le nto afuna iveze yithi ke aveze umama uBilly bonke ubomi bakhe kusuka ngoJanuary 1 2023 to December 31st umama uBilly ezibukele yena utata uBilly ezibukele yena mamela uba ibingenzeka loo nto bazalwane ithi ke ngoku ivele nje kancinci ake sithi for 5 minutes umuntu ngamnyapha ezibona yena cha in our presence kuthiwe ibe 5 minutes nje nge-first okanye nge-second okanye ngoJanuary uthathe losukuthi uthi aphinda icima uThixo athi akho bantu bahalela ukwenza imithandazo nabanezicelo ubungamangala kuthi hayi kuzawunika ithuba loba sibe kude kangangoko omnye komnye umuntu enesicelo naso izicelo ezininzi zingangoba zingathi Thixo ndiyayazi akho ndikunqabelayo ndiyayazi uyazi yonke into endiyenzileyo ndiyacela suyiveze ndivesele ndodwa ewe andithi suyiveza Thixo wami andifuna ukujika ndiyazi into othe uyayenza ndicela undibonise mna ndodwa ngeze bantwini ithi iBhayibhile ke bazalwane ngexesha besingasindiswanga besihamba ekuthandeni kwethu ithi ke ngoku sisindisiweyo sivele senziwa sangabantu abathi abakwisimo sokubana nezinto ebesizenza singasindiswanga sinenhloni sizo ngoku uthi kumbuso wami ibime ndiyavuma nalo ndawo bana ewe besisenza ngokungazi ne ngela xesha besisengazini sisenza ngokungazi besinebhongo ngezazinto kodwa ngoku sizuze ukwazi ekusindisweni kwethu asehaleni nobazi mate mention of yekabele sinenhloni sizo uthi ke kumbuso wami ke ngoku xa uzothi ngoku sowulapha uphinde uhambe ngolahlobo ibimeli bunenhloni ngalo kuqhubeka ntoni kuwe usibona kanjani izinto usiqonda kanjani izinto ndithi lento endibuzayo uyayamkela ukunyanisa kwayo le nto okubana amehlo kaThixo aphezu kwethu Amen.
Bazalwane niyayibhalela ithi iBhayibhile yona kuthi iBhayibhile andizanga nachuku umuntu kuthi iBhayibhile uba lichuku andiyazi mna ndiyazi ilizwi likaThixo uba lithetha uchuku uThixo uyakuthetha uchuku and ubuthi uthetha uchuku hayi kanye into engayithetha nami ngethandelo yaba lolo chuku ke sisi why ndisitsho iBhayibhile kuncwadi kaPetros oqala uchapter 4 verse 11 ithi ithi oshumayelayo makamele uThixo othethayo makathethe ngokwezihlabo zikaThixo ngamanye amazwi thina singabashumayeli simele basithetha lento ithethwa nguThixo le angayithethi uThixo nathi asiyithethi kaka ngokuthini ingxaki yethu sisithi sawuthetha lento ithethwa nguThixo babonisa ubuso obushwabanayo abantu sithi hayi bazalwane aniqondanga unikhubekisa hayi aniqondanga unikhubekisa but uba niyakubeka anikutyekiswanga ndini into sisikelele so eyethu into okuchaza inyani ebantwini uThixo lo sisezawuma nami ke bazalwane sizawuhlala phambi kwezihlalo zakhe zogweba ne that means le nto nizawujongana nayo nami sizawujongana nayo yile nto ifuna uba ke ngoku mandithi ndilifundise ilizwi likaThixo nam ndibe ndifunda kulo uthi kuPaul kathetha malunga nandawo nina nifundisayo anifundi kwezinto nifundisa abanye ngazo awugqibathi wena uthi makungebiwa uyeba yile nto ke ndithi bazalwane bami ngendiniva kangcono mntu babekusithiwa thina bashumayeli sinelungelo lokuba siyithethe nje le nto eyokuyipila nokuyenza hayi noba singakeke siyeke egameni loba singabashwalwana befundisi noko masimastarishe tuyithethe sibe sinigade ke futhi uba niyayenza na thina ibe noko sinedyamara iyabona ngosii-benefits se-11 yakabala but ayikho lo dyamara mna ndithi makungebiwa kufuneke ndingeni mna ndithi makungathiwa kufuneke nam le nto ndiyithetha ebantwini ibizwa kwakum nam kum ke ngokuyenza le nto isithathe silingane phambi kwelizwi likaThixo uba ngokwale ndlela ndiphila ngayo ibimele uba wonke umntu ayibizwa kum ndingumrhamente umfundisi wami yena enedyamara yophila nakanjani yokwenza nantonini ngongathi yena amehlo kaThixo awekho phezu kwakhe inkosi isikelele uyayiva ke kuba ithi phaa uverse 15 ulowazi zonke izinto abazenzayo ngoba xa ithetha kule vesi kwitshumayeli ithi uza kusiphendulisa ngezinto zonke esizenzileyo uba ke ngokuhlobo senkosi sinolwazi bana kukho imini ke esilindeleyo esilinde ngolo hlobo kutheni ukwenza kwethu kufana nabantu abangayaziyo loo nto ngoba uninzi lwabantu laa mini izabathatha by surprise bengekho ready for you in terms uba benze izinto bengamelanga uba bazenzile uba nisakhumbula kwincwadi yentshumayelo ithi hamba mntu omtsha uyaphi inhliziyo yakho ithi iyakho wenze loo nto ibonakala right emehlweni wakho ndiyithande kayihlayo uzungemapho because iza kumislead ndiyithande kayihlayo ithi kodwa ukhumbule uba uThixo uza kugweba ngazo zonke izinto ezenzileyo ukulo mzimba ndiyithande ke ivesi elandelayo lithi lisusa ixhala entliziyweni yakho ulisusa kanjani ixhala entliziyweni yakho ngokuba wenze ngendlela ekuzawuthi xa ufika laa mini ube ungenaxhala lanto ezawuvezwa ngawe yintoni ezawubangela uba ungabi naxhala lanto ezawuvezwa ngawe embi kungoba uhleli ekuphileni kwakho ngoku-observe ilizwi likaThixo ukuthi lithini lithi yenza ntoni lithi sukwenza ntoni yonke le nto lithi ilizwi likaThixo sukuyenza wangayenzi yonke le nto lithi ilizwi likaThixo yenza wayenza laa mina izukuzela nangxaki ndaweni yokuba ugwetywe uzawugwetyelwa kodwa wonke umntu ophila ngoku kuzofika lo mzuzu nime ngawo ngale ndlela ilizwi likaThixo lingayivumiyo ithi loo nto ngaye akekho sendaweni right for that day iindaba ezilungileyo ke zezi ukubana kumnandi ngoku
sifumana lonto phambi kwelalixa. Then sine benefit yexesha ubana from now going forward siyatshintsha. Kodwa ndiyaniqinisekisa bazalwane bam, okokuba ngaba umuntu akatshintshanga uqhubekile senza ngale ndlela iphikisanayo nelizwi likaThixo, utshilo umzalwane wakho, wathi utshilo uMalaki, wathi uthi kuMalaki ka iqalisa la ndawo, iyezi mina evutha njengeziko. Apho uzawucaca umehluko phakathi komkhonza uThixo nongamkhonziyo. Apho uzawucaca umehluko phakathi kwelungisa nongendawo. Bazalwane bethu singabe siyafana ngoku, I can agree with you. Kodwa there is coming a day whereby things will be out. Bangatsho ba uDlamini nabanye befundisi bathi hayi sebava abawili benu bayishaya phambili, sebava nabo mnuka wena bazenza bhetele nje, siyafana. Okay, siyafana, ubucini basiyafana, but there is coming a day, mamelayo, uba uthi ubani siyafana, umahluko uzoba ngwantoni? Umehluko uzawuveza amaqiniso ukuthi ungafana kufana. So ithi lena ngamanye amazwi singazifanisa izinto ezingafaniyo but azizofana. Lento ke bazalwane bethu indithethela ukuthi ke make ubani nobani kuthi makadile naye, ubani nobani makabuyele enhlizweni yakhe. Yabazalwane ithi iBhayibhile wodlula umhlaba namazulu eqhuqhuma, zombini izonto zingafinyanelwa ndawo. Kodwa emazweni kaThixo khona elizwi okanye nesunzwana elizawudlula lingathanga lenzeke. Ngamanye amazwi uba ke njengoba ndisitsho kunjalo naleni into izakwenzeka. In fact apha akutho kuzakwenzeka into ethile, iyenzeka ngoku. Ba uThixo uthatha notes on daily basis ngomuntu. Uthatha imininingwane, ziyabhalwa iminutes le. Into ethetha ngoku ukuthi zithini minutes ngami. Yebazalwane ingawe intshumayelo kanje. Sonke simasithi amen. Kanti benzithini nitsho. uThixo Thembi wazi abantu abayamkelayo le nto ithethwayo. Azi nabantu abangayamkeliyo le nto ithethwayo. Ile nto ke ngokazawuveza okanye atsho ukuthi banendlebe abe, banamehlo ziyedlula into apha phambi kwabo ababoni, basashiyeka kwesithi kuyafana, uvuka uzenza bhethe lokhu. Okay, fine. Yazi umuntu angathi ndiyayiva njena nabantu bamane besithi kabevihlombe andizofana okanye andinguye lo bendinguye lo nyaka leyo, isenguye sabona yena anisamboni nina nithi nifumela uqhathwa nje andiboni la mboqoboqo ngula mboqoboqo besibona lo nyaka leyo. Okay, ujonga umboqoboqo. Okay, fine. Ndiyithandeke la nto ithetha uba kungabonakala ingathi awukho umehluko, wona ukhona. Inkosi isikelele umehluko ke uzawukwakhiwa kubana uthini ukuphendula kule nto uyivayo enhlizweni yakho. Ndiyayivale uyiqondayo masilumkeni ke bazalwane, iBhayibhile iyasixelela ngembewu ehlwayelweyo zafika intaka zezulu zayithatha. Isixelele kakuhle kubana ilizwi elithe xa lifika enhlizweni yakho ndaweni yobulamkele waliquestiona, ithi loo nto khange uliqonde. Ngoko nangoko ke ulibeke esichengeni loba uSathane zafika lithathe. Emveni uSathane elithathile awuzuphila nini njengoba lalizwi lisitsho. Uyamane sothuka kabathe bazalwane uqhuba kanjani ukwenza kanje. Bungamelanga ukwenza kanje. Bungamelanga ukwenza kanje. Bimele banenza kanjani nantombi. Ubutheni uzungayazi yena. Ebeyivephi. Ngasisikelele hayi wayeyive vakashini. Ngoba uyakwazi umuntu avakashe abuye abathi ndike ndava into entsha endaweni ethile bekusithiwa. Kawumamelele kwayitshoyo akayintshanga nje.
oh ino bebintsha kuye beqala uyiva njengoba bimane phindaphinde bengayiva nguye lo bekuthiwa unendleba ke yile nto ke wathi namhla xa ethethayo yabazalwane make siziqaphasele into esizithetha ngasilapha ngaphambili ngoba ezinye ziyasihleba ngumuntu onjani ndingumuntu onje endizichazele nje ingesisikeleyo ewe kaloku into ithetha ngawe Amen. into ayithethayo ithetha ngawe kangoba nento ayenzayo ibesibalisela ngawe ingesisikeleyo kodwa ke ndiza kwehla abazalwane bethu ndingatsalanga masiyazini uba amehlo kaThixo uqondele ngawo esemazulwini uyababona bonke onyana babantu eziqonda kakuhle izinto esizenzayo ithi ke ulothini u15 uloqonda zonke izinto abazenzayo wonde that means uqwalasele mamela ke umuntu oqwalasele entweni akayiboni njengomuntu ethe kwaqo nje masewenze lo mehluko umuntu oqwalasele entweni akayiboni njengomuntu othe kwaqo nje ukuve endaweni uthi ubusendaweni athi umuntu uyibonile into ethile utshena akande iqaphele indawo abene beyiqwalasele uza kunika yonke imininingwane ngayo ngoba uyiqondile uyijonge kakuhle wena ke kuba awufuna ukugqithwa into apha nako ungagqithwa into kwakho apha khona enye ibambileyo uba ihamba kanjani yesibone sasingesithi master of ithi jack of all trades master of none yo inceda ntoni uzijeka zonke kodwa umasterishi nenye hayi bengangcono ukuthi jack of one trade and master of it at least leyo ndiyijekileyo ndifeza ipurpose zokuyijeka kwam ndaweni yokujeke zonke mabheke phezulu umasterishi eyiphi ke ngamanye amazwi ukujeka kwakho zonke kuncedise nini akuncedisanga ngani tezayijekile imoto wayixhoma apha yo ayinodaka yo caba yaze endlaleni yo qhutyana ixhego noqhutyana ixhego akaboni monakalo olapha ofana uba uyanotha azathi makulungise okuthile nokuthile uyabona lana ujekishile yena ujekisha shem unganathemba nawe imoto yakho hayi bebethe ahambe emoyeni babona wonke undonakele kanti ubona udaka wena ubona ntoni emfanekisweni nisakhumbula masuzwele lapha kukhona no brother Dominic Yes. but you see in the picture ubona ntoni emfanekisweni wena umfanekiso phambi kwakho kube yinto ntoni ubona kanjani uyambona uThixo kujongile ubuyambona uThixo kujongile ithini lonto ngawe ithi ukujonga ntoni ithi ukujonga ufuna ubona ntoni ithi nemigudu yenzayo malunga nokuba kuvelele into okafuna ubona yona incwadi eDuteronomy kayiqala itsho futhi uligcine ke uzuzigcine uligcine ilizwi likaYehova uThixo wakho endikuxelela lona namhla elizweni eli ungena ukuba uphile kulo ulime wena uzigcine njani kungenzeka ubana kusekhona abantu abazinomvayo ngezinto ezibukelwayo yazi uthi uDlamini ndimamele kwenye recording wayitshilo bofunda khona apha uthi akwaba qha ke ngoba bazalithatha bethi abazalwane ixesha lokwenza lonto ngoba abanalo lelokuhlala kwi social media kukuzixakekisa ngonobenani yehlobo zenkosi iyafuna nokuthi imidla yethu kihle kwento ezenzeka belalini ngoba kwamaxesha ukuqonda andiyazi ke kulana yami yokuxhaka bethuna ndishilo bayingqondo yami andiyazi basebenza lo mhlobo usebenza ngawo ngoba ke ndithi kanti nje abantu izinto abazithethayo wazi izinto kanti iva le nto ayithethayo ba
ithini yenzeke endaweni ebengekho kuyo. Ebethumela abantu bawuthatha imininingwane. Yeba ebethumela abantu yothatha imininingwane. Bekuncokola endaweni ethile ubani wathi. Ngiyagqitha kule nto uba bekuncokola endaweni ethile ubani wathi. Ebengekho nje yena kule ndawo wathi bekuncokola kuyo. Ebethumela abantu yothatha imininingwane. Lo muntu ebemxelela lento, umxelele lento nantoni. Senjibani andishibani thini but ngithetha lento nithethayo. La nto nomdla wethu. The more umdla wethu usiba ekufuneni izinto zikaThixo, sizibeke emhlabeni omuhle ukuba uThixo asinike izityhilelo acacise olusindiso kangcono kuthi. Kodwa okona umdla wethu ubhekisa kwezicala lingasincedisiyo ngokwazi uThixo, noThixo akazu kaloku uhlangabezana nale niyayikhabela lento oyenzela uThixo. Ubungumuntu ozinikela ixesha ekufundeni iBhayibheli ekumameleni ngelizwi sewumamela noba zisharings uThixo aphezulu amathuba okuba kutyhilele kangcono usindiso. But ubungumuntu ozinomfa ngesopizo umzekelo uthi ungena usuke ku-social media ubungena nzulu ezindabeni uzawuba starisha indaba ezo futhi uzazimastarisha ngezona. Ikuncedisa ntoni ke loo nto? Yile nto ke ngozawufumana into yoba ezi zinto kembi zikwenza buthuntu ekuveni ilizwi. Ngoba indlebe zakho zibukhali kwela cala. Into esisikileyo. But ke apho ndikho ke hlobo zingosiba make sibuyeleni kuthi. Make sibeni nexesha mamuphuzo lokubana ukujonga izinto umuntu azenzayo uba nguwe ujonge izinto uzenzayo uba ndim ndijonge into ezenzayo ba okukwenza kwam lento kundincedisa kangakanani. Ke sibezi amen i-masters apha kuthi monitoring and evaluation. Ukumonitorisha lento yenza kuyi-evaluate ba ndiyayenza yona le incedisa, ndiyayenza le incedisa, ndiyenza la incedisa. Zeziphi ke ngoku ezithi endibona uba zinenzuzo ekuzenzeni enza kuzinika ixesha elingcono. Zeziphi ezingakuncedisiyo enza kuzinciphisa ziye kuthini zingabikho. Ikwesesikelelo sikhuthazwa ukubana amehlo kaThixo abukele ubana siphila njani. Ngoba ukuba ilihlo likaThixo lihlala liphezulu kwethu bazalwane bimele ba siyayazi loo nto ithetha into ukuthi uba andinofane ndenzela kanjani ngokuthi uyakubona ukubukela ukwenza kwami. But ngoku kwaziyo loo nto uyaziyo loo nto nicely kanjalo uba ukwenza kwakho kwenza na kanjani ithi loo nto knowing it uba uThixo undijongile I don't care yobona ukuthi I'm the boss of my own. Yaba angaqoboka la. uThixo ndayazi ubundijongile ndangayazi nandaba nalonto. Le nto indivisa kamnandi zawukwenza yona. Uyabona ukuthi aso sokolisa uthi uyabona ukuthini kuzawubona uba uthini wena xa ekumisa enkundleni yakhe yamatyala ngalameni. Ngozilungisela wena uzawuphendula uthini. Uzaphendula uthini? And uzabe ngadingi manqina azawabiza azomapha. Pofishilo noba besinothi ke hayi for the sake yakho kuba akananqina. Ithi iBhayibhile sinelifu elingakanana nje lamanqina elisinqongileyo. Yekabe akhona wona amanqina elikanzi afuneke for your sake otherwise yena uThixo akawadingi. Yile nto ke bazalwane bam kuthi xa uThixo eveza umbono ndithi yes singawubona umbono sithi thina kasijongile kunje ngokumbono sitsho kodwa le nto isho ngumbono ilo hlobo umbono uyibeka ngalo ngapha kwale thina siyibonayo. Thina singathi kasijongene sibonane sibahle sihlambile siqhunqile saphoshoza sathi sayenza yonke lento kodwa uThixo yena still ubona ukungcola. Athubani akho kungcola phakathi kwethu haleluya akho kungcola phakathi kwethu haleluya bazalwane haleluya
kungakho ungcola ukuthi usuka ku17 days uThixo besinceda kangaka. Singakhohlisana. uThixo ubona ukungcola phakathi kwethu. And iBhayibheli yasixelela lapho ba uqondele akathanga kwaqo wasusamehlo. Apho uzawuthi awuboni lokho eziflower acinga ngamagqabi. Igqabi ligqabi, ilokho eflower. Inkosi sisikeleyo. Uqondele. Ngamanye amazwi into ayibonileyo uyibone kakuhle. Ukumva umuntu athi sebona into ubona ba awazi noba ungathi uthengi wena. Ngoku ubuyibone uyanti ubukhona ngexesha usenze hayi benibonile. Kase kufika bani khawuthekela hey yebe andiyazi noma isingathi ngibona into ethile. Akanganqwanqi umuntu phambi kwabantu. Ukuthi hayi bani ububone ndini. Sizi uyenzile into ethile uthe wathi ubusithi uyayazi. Ubona ngokuthi asakubona bona ufunga benja. Lani babo benjana kodwa unokusobejuni. Ukhona umuntu obendibonile ongema aphathethe athi ndiyenzile nyani lento ngoba mina ndiyiqondi lento kuthiwa ndiyenzile. Sengaqoqa ngathi ndatyhola. Uyaqoqa ngathi uyatyhola. Ngoba yazi kakuthi uba uyenzile. Hayi bengatsho umuntu komancane. Dithi like wena bani uthi uyaqoqa ngathi uyatyhola wena. Hayi kabuyele kuwe. Phambi ngoba ndiza amahleko. Antibonibonile mase. Exesha elithini ndithethe nje into ebeyenzeke phambi koba yenze ndithethe nanye ebeyenzeke emveni obeyenzile enze bayabona uba ukwi-brackets iba nendlela kaloku nawe yothetha into ibani yekhumula into ethile le yaphambi kokuba yekhumula into ethile yasemva ngoku ayiqondi le yenzeke phakathi kwezimbini. Hayi wethu hayi kudlala ngabantu makaqabalakele ngoba ndiyamxelela kwenza uqabalaka into elandelayo iyayiba le ndiyithethayo. Mamelani ke bazalwane bami. Awukwazi nokuthula ngamaphuzi. Ukuma. Ngoba thina into esijahile uba siyoxelela abantu ngosindiso babani. Awukwazi ukuma umele usindiso ungakwazi umele usindiso luphile kuwe. Against anything emelana nalokho. Uqala wena umele into ba kanti ngizayenza lento ndiyivile kahle. Eat. Uthi kawuthi uyaphuma ngapha ungene kitchen kwenzeka ukuthi nokuthi kwenziwa exactly into bekuthi uma ungenziwa iyaqalisa umuntu udla amakhutho omuntu uhleba umuntu uthi bani uthetha kanje ngomunye umzalwane into yakwenza kuzokubaleka bonke abahlaba bazokubhekela pha kuwe sokuthi ke ungabephekela abantu ile ndlela uyiyo but uba unamqolo hamba ndiyahleba nemaphuzi awuziva kanti kutheni uhleba. Okay, awuhleli ungayithetha lento ugqiba ithethe phambi kwabantu. Hayi ke mampozi bengingatsho loo nto. Bendiva nani ukuthi awuhleli. Inkosi sikelele. Mamela ke uyabona lo muntu uthetha kanjalo ingangathi kuwe ukuchasene nawe akachasene nanga nawe ujongene nokuncedana nawe. Kake ngokufuna uba nawe ke ngoxa eyenza laa nto umuntu react. Understand ba wenziwa kuba kumnyama ebusweni ku. Mu-understand noku-reacta thine. Mu-understand ba ingxaki asikuba wenza wrong kuye. Qha ingxaki bana yena kasiboni bona problem. Ekuncedakaleni kwakhe abe right uzaba ngomnye wabantu abathi uligorha la mfundi. Inkosi sikelele. But ke ngoku ingxaki kubana phela amagorha afuneka evukile. Amaphakuphaku amatyutyuzi ifuna uvuyelela abantu bangasindiswa ngabani iqavu zegqithi phakathi kwabo. Make siqale thina silungisaneni sibe right sibe ngababantu kulindeleke sibe ngabo sibe lento sithi siyiyo nathi siyitsho masigqithele kuyitshoni ngoku masitsho masiphile ukutsho kangangobana ukuphila kwethu kutsho thina. Inkosi sikelele zonke lento siqhutywa ukubana amehlo kaThixo aphezu kwethu ngamanye amazwi sibeke phambili koyikuThixo. Kawufunda uverse 8 wayithi lokuba uyangivanane nawo yangiba ulusithe lo mfana belapha
ingathi wakwase wisiloko sithi ndizawuhlabazana akadala ingozi sikelele uyabonakala kuba bagcina benethemba abantu. Uverse 8 uthi ka33 malimoyike uYehova lonke ihlabathi bamhlonele bonke abemi belimiweyo. Ngamanye amazwi le ithi incwadi yeNtshumayeli nasi sishonkathela salombanela moyika uThixo ugcina izwi lakhe. Ngoba noba ungafana ungamoyiki uba umoyiki useza kusiyisa uThixo ngenye imini enkundleni yamatyala esiphendulisa ngezinto zonke esizenzileyo. INtshumayeli chapter 12 13 no14 u14 lo uthi useza kusimisa uThixo enkundleni yamatyala esiphendulisa ngezinto zonke esizenzileyo. Like umzekelo ngoku at times we may go away nezinto ezinegative okanye eziphikisana nelizwi likaThixo esizenzileyo kobubomi esiphila kubo, but asiphuncukanga kuThixo, sisezawuphendula ngazo, zisasilindile. Indaba ezilungileyo ke zezi uba singathi ngoku kuThixo sixolisa ngako konke kuzawususwa against us. Ithi iBhayibhile uthembekile ulilungisa uba asixolele zonke izono zethu, asihlambulule kuko konke ukungalungisi xa sizivume izono zethu. Kodwa othi akanasono enesono iyazikhohlisa. Akakhohlisi lo muntu athi akanasono kuye, ngoba noba ungatsho emntwini uthi awonanga awunangxaki uyayibona le mibono iveza ukungcola kodwa ayinguwanga kutsiba wena ukutsho wena wazi kakuhle ubingawe le nto. Yeka ngoba bayakwazi abantu ugquka umkhondo ukudukudelisa le mbayi akho nto kumbazalwane ayiwanda ngubani lona uthukuthezwa uphendula isithukuthezi siba kuye empizweni yakhe. Uye kusiphendula kakuhle ubana uyabonwa. Singangakwazi thina futhi nawe newadi layo yalonto futhi andinawo nomdlukazi ba ingaba ngubani andingeni nawo, but ibizokunyaniseka kuwe, ibizokunyaniseka kum, ndiqhuba kanjani, ndihamba kanjani phambi koThixo. Ngoba phambi koThixo ndingathi ndithanda ndibone ndinxibele into icheck, but undibona exactly as I am. You understand? Uba ndinxibele into icheck ukuvala okanye ukwegquma le nto inezikroba amagxa ngaphandle apha kum, ubona yena xa injonga ubona la magxa ngaphandle. Yeka ubona ngqo mna ikwasisikelele le nto ke ngoku ifuna bazihlobo zelibose uThixo ulungile ulilungisa. Yeka uThixo ulilungisa okanye wenza izinto ezilungileyo. Uyasifundisa ke ngoku indlela zakhe inkwasisikelele. So eyethu into ke ngoba sifunde ezindlela zikaThixo siphile lempilo uThixo afuna yona. Nanso xa into ayibiza ngoThixo kuthi uba siphilo ububomi afuna bona bobu nathi kobubomi sibufunayo. Kake ngoku asifuni ukwehlukana nathi nokuthula. Yeba asifuni thina ukwehlukana nathi, kanti makavume umuntu masivumele ukwehlukana nayo yonke into efanele basohlukane nayo engalindelekanga ngokwasekhonzela uThixo. Sizoba ngabantu uThixo abafunayo. Then kasingaba abantu uThixo abafunayo kuzophuma le uThixo afuna kuphume yona. Kaloku ngaba uyazi indumiso wani. Hayi uyolo lo muntu ongahambiyo endleleni ngecebo labangendawo, ongomiyo endleleni yabona. Othini? Angahlaliyo embuthweni yabagxeke. Yena unonelela umyalelo kaYehova imini nobusuku. Ucamanga ngawo ne. Then ke ngoku azofana kamva nomthomelisele phezu kwemijelo yamanzi unika isiqhamo ngexesha lawo okanye ngexesha laso. Understand? Ngoba yena utheni ususe ezi zinto. Awuzukwazi ungasusanga ezi zinto uba ufumana la outcome esasiphumo silandelelana nomntu oqale wasusa ezi zinto. Le nto ke ndithi uhlukana nawe. Ngoba kaloku uba uyiphathe emhlabendwane into ekudwenzela emhlabendwane ukuthanda emhlabendwane kwawususa ukuthanda kwemhlabendwane ngeke asuka emhlabendwane kuwo. Ngoba
wakususa ukuyithanda ufaka ukuyithiya. Ithi iBhayibheli kuthi musa ukwenza okulungileyo okubi kuchase okubi ngokwenza okulungileyo. Ukuchasa lento ongafanelanga uba wenza yona ngokwenza lebinqele ba wenza yona, because awuzungenzi lento ibifanele ba wenza yona uqede uhlale phakathi nendawo. Ubuyichasile lento yenza the opposite. Kuthena sibhideka kanje kodwa sifundile. If awufunile khethane. If ayikethile leka Satana edinga ukuthi uyikhethe ungakhethi kwakho le ukuthi uyikhethile. Ifana bakwamkela ukushinyeza uYesu. Kuthi khethana kwamkela uYesu, khethana. Dibeka ukufa nokuphila phambi kwenu khethana ukuphila. Uthi wena ngikhethanga uyakhonga ukhethile. Awukhethanga ngabomu ewe awusiniswanga kodwa ukufuka ukhethile. Ungakhethi kwakho ukufa ukhetha ubomu. Ungakhethi kwakho ubomu ithi lona ukhethe ukufa. USatana akadingi choice okanye permission or consent kuwe ubana ungabomu. Ukungabikho kwakho ngakuThixo seyicacile. KungakuThixo nangakuSatana akho in between or elsewhere. Ingasisikele. Black or white, no other color. Hayibo, injalo na exactly. Bubumnyama nokukhanya, not dark brown. Light white or cream white. Eba imhlophe kanye emnyama ibomvu kanye injalo. Ingasisikele. But apho ndikho hlobo zenkosi. Make siphila ubomi obuthi siyayazi ngoba amehlo kaThixo phezu kwethu. And akasithanga nje uqwalaselwa siqhuba njani. Njengoba yazi ithi iBhayibheli onikwe okuninzi kulindele okuninzi kuye. Ngamanye amazwi ngangokuzifumana kwethu ezemfundiso sizifumeneyo kulindeleke iziphumo ezilandelelana nazo ngangobungako bazo. Akuzisanda into kokubana andityhafe sikabantu abathetha kakuhle ngezinto zinhlenyana bathi ukuthetha ngazo kakuhle akusincedisi kungabonakali kuphuma ukutsho okukwazi ukuthi ekabela futhi lithande kakuhle ngahlobo ayibeka ngayo sisibeshe ngoba akufuneki sitsho thina sithi ngokwendlela obonakala ngayo ukubhaxa masela ibandi umuntu xa ezibona yena ba hayi ngikubhaxa and imnandi ke ndithanda ke kakuhle lalo ngoba uthi uzibona wena awugqiba uthi ungena kwakho ukubhaxa uzingenela uya kuphakathi unguye kuemkhulu ndaweni yalothi ngokwazibona kubhaxa athi kanti babona nje abakuemkhulu babavuya kanjani ndizingavuyi kanje athi kuemkhulu aze ngaphambili athi bethuna ndivujoy ndivuvuyo apha ngaphakathi kumnandi kum athi ndiwabenga kakuhle mazwakhe ngoba kubhaxa azapha yabazala ndimnandela haleluya kumnandi apha kumuthe cosolo ubaqonda yini kwalo cosolo ayinguye lo kase siyazi thina kubantu abayaziyo bathi I cannot explain yena is able to explain cosolo ucosolo mos ulapha akareflect ayinguye lo ulapha lo lapho ucosolo uthi sosithi cosolo lingathi ndiyayiminimize ingathi andisho yona yayiba lidla ngothiwa ke ndim noba ungathi umnandela uba umnandela angayizikushiya loo nto umnandela ke ngokusazidlontelana utsholona iba ndihambe ixesha elide kodwa ke ninyamezela ngesesikelele bendilikhumbula masilisi okanye ndiqela uthi qhaqha kanje masinyamezele shapshap ngoku uzawubetha u3 bed